Dia 25 di òktober awor ta un dia importante pa nos isla. Esei ta e fecha riba kual Kòrsou ta bira miembro asosiá di UNESCO. Na Kòrsou UNESCO ta hopi konosí pasobra nan a pone kapital di nos isla riba e lista di patrimonio mundial. Pero nan ta hasi hopi mas. Asina por ehèmpel ta implementá un método eskolar di UNESCO na e skol di fundeshi Don Sardo na Soto. Nan a sostené e ruta di Tula. Proyektonan pa siña hóben gana nan pan di kada dia den turismo. Konservashon di dokumento importante en konekshon ku nos historia djis pa nombra un par. I djis aki, komo miembro asosiá di UNESCO, mas oportunidat ta habri pa nos hasi bon uso di eksperensia amplio i asistensia tékniko di UNESCO pa proyektonan na benefisio di nos pais Kòrsou.